Lanaudière et La Chute, Saint-Jérôme. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour Québec à 16h15, heure avancée de l'Est, le mercredi 11 septembre 2013. Une alerte d'orage violent est maintenue pour secteur de Berthierville, Saint-Gabriel. Une alerte d'orage violent est remplacée par une alerte d'orage violent pour secteur de Châteauguay, La Prairie, secteur de Soulanges, secteur de Vaudreuil, secteur de Saint-Rémy, secteur de Valleyfield, Beauharnois, secteur de Hemingford, secteur de Huntingdon, secteur de Saint-Jean, Marieville et secteur de Lacolle. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe, Lanaudière, and La Chute, Saint-Jérôme. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Quebec at 4:15 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, September 11th, 2013. A severe thunderstorm warning is continued for Berthierville, Saint-Gabriel area. A severe thunderstorm warning is continued for Châteauguay, La Prairie area, Soulanges area, Vaudreuil area, Saint-Rémy area, Valleyfield, Beauharnois area, Hemingford area, Huntingdon area, Saint-Jean, Marieville area, and Lacolle area. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 3:09 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, September 11th, 2013. A high heat and humidity warning is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, and Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe. Prévision pour Montréal.